Sanibonani molweni ndinamkela lapha ezaseTV ngesiXhosa. Umpumelelo guys uyimoshile ibirthday kaLwandle and uLwandle ngendlela ebemude ngayo uvele wabonakala uba akhange abesolonwabela usuku lwakhe. Sakhumbula uba before kufike uMpumelelo ezo-introducer i-girlfriend, uLwandle ngendlela ebehappy ngayo befuna ubona ama-girlfriend amantombazana apha ethi ufuna ukuza izi-strippers zizomjayivela zenze everything. Ba-organizer koo-sisters bakhe ke abantu beza nabo ke. Hayi uLwandle oko e-off ever since kufike uNosipho uvele wazihlalela nje wayindwethuleyo. Afike amantombazana adunuse ancama enza zonke izinto ancama. uLwandle hayi akafuni kwanto, instead ke bathi bazibonela uba mabaye abongwe ke. Hayi abongwe ukuthi ke bekumnandi ke jayivelwa ke ngosisi zakhe. So after ke iparty ke wabonge uthethile ke noMpilo ke beyithetha ke lento uba hayi ngeke ebengekho happy bhuti kodwa indlela ebefuna ngayo into yoba kuza amantombazana abazi uba kwenzeke ntoni. Babe sebethethana ngalo girlfriend ke ofikileyo ke bekhumbuzana namagama, abasakhumbuli negama lakhe bayabazi nje into yoba kuthiwe ngowakwaCele. So ke ngohlobo endiyibona ngalo bebengabaphoxeki ke because uMpumelelo uyiqhelile into yokumosha into ye-birthday zikaLwandle. Sizokhumbula okokuqala kwi-birthday yomntanakhe lo kaVuyokazi wafika kaMhlophekazi, wafika ehamba noNompumelelo ezo-introduce noMpumelelo kowabo i-birthday yomnye umntu leyo. Waphinda futhi kwi-21st kaLwandle yonke attention wayithatha yaza ngakuye, efike yama noTirelo noVuyokazi ezo-introducer uTirelo. So yasuka yonke attention from uLwandle kwajonga le drama yakhe yo-baby mama abalapha. Then yasuka ngoku kuzo-surprise uLwandle. Ngoku nayo yayazi bekuzo-surprise uLwandle kodwa uvele waphinda wa-organize into yoba uMaCele naye makabe khona kuloo surprise, but akazufika naye, uzawufika sele eyi-surprise kwayena ke uMaCele. Waphoxeka ke ngoku uLwandle, naku uLwandle simbona ukuba udown akazi noba makenze ntoni ngale izisiweyo into. Bathi khange abe savuyela naloo keyiki bengonwabanga nje oko e-out. Uvele waphuma nje emodini. Into esingayaziyo kukuba khange onwabele le nto uba kuziswe uMaCele okanye umoya wakhe ke njengomntu onabantu abadala ke khange udibane nomoya wakhe nokaMaCele, okanye khange athande yonke le nto yoba kuziswa umntu okuthiwa nguMaCele ekubeni yena ezalwa nguMaCele, okanye wonyanyiswe isisenzo sikaMpumelelo asiphindayo futhi sokuthi qho xa kwenziwa ibirthday yakhe yena azise umntu. Khange athethe nto ke ecaleni, uye wathi yena hayi abantu aba bazisiweyo ayingaba caba befuna kuziswe bona, mhlawumbi ke uthanda odakhi because abasizi abakho ngodakhi aba bebezomjayivela aba. But ebephoxekile kakhulu, nee-siblings zakhe ke beziphoxekile. oSinew ude wathi umuntu uyapretenda noba uyabona into yoba awuyithandi le nto uyenzelwayo kodwa at least uzama ukuzihlekahlekisa. But ke bebengakayifumani mos i-response kaLwandle uba kutheni evele watshintsha imood wabanda kangaka. Kodwa mna ngokubona kwam umntu oyimoshileyo yonke le nto onguMpumelelo. uMpumelelo wenza sure apha hamba khona uthatha i-attention kaLwandle ize ngakuye ngayo yonke le nto lamantombazana wakhe. Andisazi ke uba isenzo sakhe sesantoni. Enkosi, ngicela siqhubeke, silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.